Hola amigazo, el cliente nos trae este ventilador. Que lo encontró tirado nos da el reto si lo podemos dejar como nuevo. Como vemos, el ventilador está totalmente quemado. En otro taller le recomendaron comprarse otro. Pero mi cliente no cuenta con el presupuesto y con estos calores. Decidimos tomar el reto. Acá le vamos a hacer el cambio de bujes, el eje, sus separadores, el embobinado en cobre y todo lo que corresponda para dejarlo como nuevo y garantizado. Ahora sí, el motor ya está listo. Comenta si te gusta nuestro trabajo y en qué parte ves nuestro contenido. ¿Qué tal les parece el resultado? ¿Crees que a mi cliente le guste cómo quedó?